Бу иккис альбомун санаабын этиэм диэни кини эмиэ чэ икки хаҥа ырыаларбын таһаттарыам этэ диэн мечтайдыыр. Ону буоллаҕына туох это Солитути диэн студия баар үһү, саамай үчүгэй студия, ол онно мин таһаттарыахпын баҕарабын диир, ону баран ыйыппыт, ону сыаналара наһаа ыарахан. Дьэ маа биһи хантан хаччы булабытый, хаччыбыт суох диир буолла. Онтон ол сайын ыһыахха барда, ол ыһыахха сылдьан Александр Ким көрсүбүт. Ону уоллан эппит, мин аны күһүн быыбарга туруорунабын, Ил Түмэн депутатабын. Онно эн миэхэ көмө наада буолуон диэбит. Просто не диэбит сөп. Ону була кэлэн миэхэ кэпсиир мин Александр Ким диэн киһини көрүстүм. Кини буолла миэхэ инник диэт, ону мин сөбүлэстим. Аны этэбин, чэ быыбарга көмөлөстөххүнэ, онтон баҕар көмөлөһүөҕэ, ийэ баар хаччы биэриэҕиҥ диэтим. Онтон чуо быыбарга буоллаҕына доверенное лицонан сырытта. Миэхэ доверенное лицонан сырыт сырыт диэбит. Онно күһүн били быыбар айдааныгар онно доверенное лицонан сырытта. Ону ол же уонна биир Арыал фирма диэн эмиэ баляхай фанат киһи баар этэ. Ол Андреев диэн, Николай Андреев диэн. Ол киһи мин аҥаарын төлүүбүн диэн эмиэ бэйэтэ тылланан туран, биһи буолланна сүүстэн тахса тыһыынчаҕа эттэ. Москваҕа ыытан ол ырыабытын ол Солитути студияҕа уһуллан Москваҕа ыытан 5000 кассетаны тиражтатан аҕалбыппыт. Аҕалан биэрбиттэрэ. Дьон туойбун мин хаҥа дьылын нинэ эһэптэ. Хаҥа дьылын нинэ крестьянскай рынокка маннык хордуоҥка дьааһыгын иннибэр ууран бараммын. Дьэ Айыы уола Александр Самсонов кассета атыланар дии айдаан бөҕө. Таах реклама бөҕө. Таах мин ини икки өллөхө олон суумкалаахпын ырыынакка кэлэбин тобус толор диэн ылан бассаан аҕыйаҕа ылбытым били ылыахтар буо диэн пахы Антон часто буолбата дьэ дьиэбэр төннөн тиийэммин аны икки суумканы өллөхө олон спортивнай суумкалары тобус толор иһимэн аҕаллым оҕо этим тыйым мин кассетабын олох былдьаһа ыллылар онон дьэ мин элбэх иллэрибиппин диэн дьэ ырыынакпар иттим онно туох да элбэх бааны хаалаатым онно эмиэ онно турунармын дьэ реклама бөҕө Таах олох алдьархай ылан иһэллэр, ылан иһэннэр киэһээҥҥи да тиийбэтэ кассета бүтэ хаалла. Ону били ааһан иһэн дьоннор туохтууллар бэриэкэлэппэттэр даҕаны бэрэбиэркэлигит да дьиҥ суох дииллэр. Ылабыт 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 дии ылан иһэллэр олох. Анньыһыы да анньыһыы, анньыһыы да анньыһыы. Ону ол курдук мин да нэдиэлэҕэ да кыайбакка атыылаан бүтэрэн кэбистим ол 5000 кассетабын. Дьэ үөрдүбүт аҕай. Аны ол бүтүүтүгэр дьэ били күөмэйим бүтэ хаалла. Этэллэр били аанньа дьонно күлэллэр этэллэр хата бэйэн манна ырыа ыллыһыккын яллахха үчүгэй куоластаабыккын на олох наа үчүгэйдик рекламалыгын дии күлүгүн дагы нааһаллар аны темин аны син такайыахпын атылыы баллаан дьиибин атылыр инньэ гына мытал нэдиэлэни да кыайбакка бүтэрдибит ону бүтэрим бүтэрим сааны көмөйөм ыалдьан аны биириэдээн Ол ону туох да моментально ол аҕыйах үс түөрт хонук иһэр атыылаан кэбистим мин эптэ хумкабын да эбиэк итиннэ икки хумкам бүтэр эбиэккэнтэн икки хумкам бүтэр олох үчүгэй баайтык атыыла туохтаабыппыт онон били хаччыланнахпыт си вот онно Чурапчыга баран ол кэнники гастроллаабыта онно ол хамыы хаччы бөҕө киирэн дьон тугу ол массыына атыласпыта кэнники э дьиэл быппыт бастаан өссө мас сиэлбиппит. Ыалга киирэн хонобут, онтон ыалдьар төптөрү таххабыт. Манна эмтэнэн баран куоракка төптөрү киирэн, ону куһаҕан баай ыалга олорор диэми дьэ Сури уолу басыа харчыбытын мунньан бараммыт биһи дьиэлыахпыт. Хайдах да куһаҕан дьиэ буоллун, һин биир дьиэ ылабыт диэн даҕаны дьиэ. Мин кини миэнэ дьэ үлэһэр. Аны Федоров Попова икки этажтаах дьиэҕэ оттон биир хостоох дьиэ ыллыбыт. Уу дьэ дьиэлээх үчүгэй эбит диэн астынныбыт аҕай. Сыгантыр диэбит онтугайбытын. Киэһэ түүн аайы барабыт сатыы, ол солитути студиябытыгар киэһэ барабыт, онтон түүн хатыы кэлэбит. Нэһиилэ сыылла сыыллан кэлэбит дьиэбитигэр дылы. Туох да сылдьыбат буоллаҕа дии. Тайын наһаа өр буолбатахпыт, түргэн баатык съемкалаабыппыт. Онтон били ким Тимирбек буоллаҕына, дьэ Шурик молодец, молодец диэт туохтуур да туохтуур ээ. Онон разве ары күн биирдиини устан иһэбит олох. Онтон дьонно били биир ыалларын хас да күн устар буоллахтарына биһи олох биир күн биирдэ ырыабыт бүтэн иһэр. Онон үчүгэй этэ. Ону били ыалдьан тохтоон хаалабыт, балыыһа киирэбит, онтон тахсан, тахсан баран эмиэ ол да хаҕалаан киирэн барар инник. Эмиэ уһуллан киирэн барабыт. Ону болоо Тимирбиэк этэр этэ, бу ону уопсайынан туохха дьиэххэ наада диэн Москва уһултара. Москва уһултара диэххэ наада ой Москваҕа уһултара диэххэ наада диэбитэ Союз студияҕа ону хантан биһи барыахпытый ыалдьар буолла диибин он же больной совсем не может диибин. Онон, онон как жаль диир. Оны ну сначала этот выпустим диэбит, онтон үһүспүтүн, үһүс кассетабытын таһаарыахпыт диэбит, онтон кини наһаа үчүгэйдик нуучалыыллыыр эбит диэбитэ. Это русские народные песни он так хорошо поет диэбитэ, ону, ону уһултарыахпыт диэбитэ. Аны биһи күлэр этибит, биһи дьиэ буо диэн ыллаахпыт оччоҕуна дьэ. Дьиэ буо диэн ыллаат, оло буолбат, ол мин дьиэ буо диэн ыллаабаппын. Ити былыргы донской казахтар ыраларын наһаа үчүгэйдик ыллыр этэ.